পাইছে। আপোনালোকে বেয়া পাবও নালাগে, ভালে পাব লাগে। আপোনালোকে একদম এই 1993ৰ পৰা আপোনালোকে ইয়াত Ne jasemet abangke nelitum abangke ha kecheng pen abangke party song dhorom abang chiu pinlo pensi halaso pensi KSA, KSYC non abangke KATSSA ta dolo penang an ladak allies lapusonsi penang an song hamphang singtame song hamphang pu abang aber chidikok lapen aphrang, lapen aphrang abangke Karbi si aphrang lang pu pati pensi. Alongle ahemphu L Teron alongle lo. Pen L Teron laso alongle along kachedurong aja kathi abangke non la Rasikpur Heman abangphu atum labangso alongle alongsi dothiplo. Diphu Harilar Bosti along kedo Liladhar Teron alongle inut Muslim amonit Safikur Rehman aphan 1993 pen 1997 ningkan pho apharman lease pen longle peklo. Bonta lease kipipon ningkan pho chokdet aphi ta Safikur Rehman ke Liladhar alongle along pen cheterek redetlo. Laso ajok puthot ladak pen kapadamji aphan ni 15 an apor pilo. Bonta Safikur Rehman ke pini arni an ningkan 28 chokdet aphi ta laso alongle along pen damdesi longle cherai piverlo. Laso ajok pini Karbi tangte Karbi pu amen pen Angtong Ingti Kathar, Litsong Rongphar lapen penang an khei kachinghon asong japo atum chingrumsi ahem thikup along Karbi Club ahem kekimji aphan nujok hini somponlo. Mang do ma. Tinda dulu. Memory do. Tangte labangso alongle along Karbi Club ahem kimpon longvekpo ma? Mate bangso alongle Safikur Rehman tong cherai thippo ma? Lake aporsi ethanpo, apor aphan le chonghongdun lonang. Sorry. Jasemet labangso alongle ahemphu nelitum alo along theklong lapen approve kedotang la mek hini no hini pen kelong karjulong an abangke lake dak ke Teron hem alongle lo, L Teron alongle lo. Pen L Teron laso alongle along kachedurong le athe abangke non la Rafikur Rehman ko abangphu atum labangso alongle alongsi dothiplo lapen o Safikur Rehman pu, jek tha Safikur Rehman pu alanglitum non ke abang avelo bon aso pu asomar atum si non dolo dak. Lasi ningkan 1993 aningkan pensi lease chetoklo ningkan pho apharman. Labangke ningkan 1997 aningkan an abangke lake kejutlo. Laso aphi L Teron sangho atum alanglitum la non laso Safikur Rehman atum aphan dak pen kethurji aphan alo pilo. Laso alo kipi batai kethom pechokdet aphi an tame alanglitum dak pen la Rehman asangho atum dak pen kethurji aphan abangke atum mathalet le. Lasi non jo, non ke 2025 aningkan an le-etlo, dak ke langdam-etlo pulo tangte ningkan 39 ke daksi cheraidetlo. Lasi non abangke dak Karbi a-club ahem nangkekim-idet athe abang lalo. Laso alongle kacheraiji aphan ke dak ke itum atovar chiri nangkok. Alongle ke Teron hem alongle ke. Lasi Teron asor abang aning keme pen abang pulo. Laso alongle nangtum jongsi dak ninghang pulo tangte Karbi Club ahem chokimra dak kadokave itum khei isi song dhorom party chipatin tipin pen dak itum chingki chethan achatai abang selam longkok itum chetokdetlo, lo chetokdetlo. Si non ke Karbi Club aphan ningkan hini apharman. Non la 2025 pen 27 an abangke dak Karbi Club ahem isi la ningkan hini apharman temporary use pusi pura, ningkan hini apharman dak itum chingki chethan asai hem abang kimpo. Si pini pen dak nijok kesom chenglo. Nelitum ta monit aning do, dak bang ahem along phut pi vang vangdet, phut ningkan bang dak ning hanghe. Bang ta piso so doji, bang akhei kaprek pusi ta monit ke mati di. Itum ta so aning phin kajinso kedo. Voiphit seta dak edon donji ajoine pini khei alongle, khei isi alongle kapangbopo along abangke itum lin nangkoklo. Kopu nara abangsi kajinso pathe nangji ma. Pulo tangte pini ke khei aphan kachijinso si pathe nangkokpo. La doni don thom atum ke ba along kaprek ta alongle chiri am theklang. Ta Karbi Anglong ke ha nane Longka Hojai bethi ta dak ta Karbi Anglong sapso rayam chom nangpa un-edetpo ke lake. Lasi Karbi Anglong arlo alongle abangke aron ri pen nangkedo atum aphan abangke dak ke kereng nangkok, lahelo nelitum ahin pen. Notice nangpalelo pusi pu labangke, nanglitum court pensi notice nangpale ma, mate dak la individual si la Teron hem asor atum notice nangpalelo? Oh, labangke dak Teron hem asor si alo pilo he. Anke alanglitum amat ta dak alongle ahemphu lo pu kachipuji aphan alanglitum arideng along ta thang alongle apatta ta avelo, thang ta avelo. Amo kachingki ateng pulo tangte nepo atum dak 1960 pensi kevang lapen nepo si dak habit pan pu. Lason ke neli ta komatne alongle along dam ma ingram sumat pan dam khrai khrai ma neli longlelo pu neli chipunu dai neli ta. Lapen mo court along chingsailo pulo tangte komatlo habit pan cheng ke pule kacharjui kali mati. Court ke haing ke kolo alo ke, kolo apatta ke, komat amenlo do lasi arjui ke. Si non netum ta arjulo, nangli habit kepanlo pu alam nangthandun pen ke lake nangli helo longle hemphu pu netum ke kroinun dak pulo ke. Longle alangli along alo masi avepin pulo tangte kosonsi hemphu pu kroipo. Pini nanglitum labangso asai kedeng song pensi kedeng ma, mate kopi? Kali pini ke dak ke song kalilo, dak jasemet KSA, KSYC atum ta dolo he, lapen kaprek kaprek asong ta dolang. Voiphit ta pini dak abangke khei isi apharman chesong nang Karbi pu aning pensi vanglo. Komatne Teron tahai, komatne Ingti tahai, komatne Bey tahai. Tame dak abangke pini Karbi alongle ingbobedet nangji pusi pini dak kadokave ta kaprek kaprek amethang asong dhorom chibikok pensi dak ke isi kachesong chatai along vanglo. Lahelo ning kangsampiklo alam abang. Na list ke-en pen ningkan parjut sitame, na ningkan kedolonglok. Kopi koson pensi, lapen aningkan kedolonglok. Oh, kedolonglok abangke jasemet ke ilitum chethan damlo pulo tangte, anuttin amat abangke longle laso longle pen thurnon damnon pu laso kachesongji aphan ajakong avedet tahai. Anuttin amat ke un-e mati di. Lasi komatne abang chebhong chingchek ingtungte lam chepado lam ki chepado ingtungte pu atum ta doji. Lasi amat lam ingsamjin pen chupubom ta thurthedetlo. Amatsi alongle abang along abangke dolongbinlo. Lasi non neli puji pu abangke, lason alongle kangbo atum dopikji, lasi komatne patta che-odong pen alongle chedolongledet pusitame, dak ilitum angbong pen mane aphan pachini asonte nelitum hadak ta kacherapdunji aphan abangke kengkam chejor longpo. Ne jasemet abangke nelitum abangke ha kecheng pen abangke party song dhorom abang chiupepinlo pensi halaso pensi KSA, KSYC non abangke KATSSA ta dolo penang an ladak allies lapusonsi penang song hamphang chingtame song hamphang pu abang aber chibikok lapen aphrang, lapen aphrang abangke Karbi si aphrang lang pu pathe pensi PGR, VGR amam mata la-an ningkan isi kepleng ko non Thangthang niphai ingkoilo pulote ningkan isi keplenglo. Lasi hala PGR, VGR pu amen si itum ki-ir chot jasemet pet ke lake longle alam ki lapen longle akachesong a-movement pusi itum tarambomlo. Lasi hala PGR, VGR kachesong abang non abang chunchelang. Karbi hai-etlo ma pu haihelang. Halason thot ke PGR, VGR jot kali komatne jongjong alongle hem ta pini komatne dak Teron hem alongle son pini cherai bor-idet. Komatne Kro hem alongle son cherai bor-idet son abang Karbi Anglong atok no dopik apotsi. Pini hala PGR, VGR kachesong halaso atomon kejap angbong sitame nelitum ke laso aphrang mana pachet tarambonbomlo. La komatne jongjong ahem kacherai abangke haladak abangke jokphu nangpo, Karbi atum chelongrep nangpo, Karbi atum chelongvet nangpo. Lapen non asonson pini Teron hem asonson Karbi Anglong atok no penang an dolang haladak. Halaso adim along pini arni anta akehai Tuliram Ronghang kacharipon labangso Team Karbi Anglong non Karbi Anglong Autonomous Council aso government. Halaso ahin pen circle office pen non anta lapen council pen ta non anta thangnat ta lapuson kangsaipon ave. Non Phelangpi along ta dak Chandra Dera alongle ta do. Halai kaprek alam isi kakherak meme nai alam abangke hadak Phelangpi Krongthom along. Non kedobom alangli board chairman, board chairman no, aphrang ke ex VDC chairman no, akehai Dhonsing Dera. Alangli non board chairman vek alongle anta Phelangpi along main market Tiniali along ta haladak Dera hem alongle vek anta non an Karbi Anglong Autonomous Council kachepong atum netum ingtangpiklo pu chibom